Dhoniram Ingti arong arni mate Khajona Kahodai arni kepaman pon. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Koilamati ahavar Kasomari PS angkang Dhoniram Ingti arong kedamtang Thangthang niphai 14 arni Khajona Kahodai ajaimek kepaman pon. Pinpur dame Karbi akhei ta kheiso, seta khei kangthim, elam eki, jutang jubat, pindeng sumpot, porom puthi, chokpet lasonthotsi ningkan kangthim rongrup kechariji aphan hako phiphu akai penta Khajona Kahodai pu arni do. Lasi Thangthang niphai 14 arni Dhoniram Ingti arong sitame rong asar ahem along jaimek peman ponlo. Dhoniram Ingti arong rong kesengji aphan ningkan 1912 aningkansi Jenghenri pen Koilamati ahavar nanghumrisi rong sengponlo. Dhoniram Ingti arong along rong asar kechocheng lake Rongdo Ingti henlo. Non an ove phol rong asar kechopon angthun plutplepin pen non rong asar kekhibom abangke Sardeng Ingti si labangso arong arup jariponlo. Labangso arong non an don 49 plengtanglo si pachinipon. Chokihola pen Philip Tisso, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Lalo, rong rup along, keja along kecherapdun nangji, lake mekar melar atum do-olo. Kenangsot, kenangji kepingkhat rong asar pen kepingkhat along. Rong asar atum kepingkhat aling. Mekar atum sitame ling kedo, ke apor sitame rong asar pangchematha pen, rong asar pingkhat aling, alam kekroi. Lake itum kadokave aphan isi kenangsot nailo. Lapen rong asar atum ahut pen kesung, sungkrung sungkrung ahut, lason ta dolo, kesung nai ke kosonlo nangli ahin pen? Lalo rong asar atum aphan kesung nai abang lake itum along do, athe rong kachari pulo tangte nelitum kadokave akematha keprek jamlo pusi kepangri along kasiksak do. Penang an along kachingki kachethan, athe kadokave sitame itum chechinilo. Kadokave sitame kedopet kali, ahut pen ke rong along cherung cherek apor sitame nangkele do. Tangka maha kisman atum ke kavedet pen ajok, anung ke-oi atum sitame doji, lason apor ahut si rong asar atum abang penang an ahut pen kasiksak do, athe penang an along abang ke kacherung kacherek longlap un-e pulo tangte hadak kepaleji abang ke rong asar atum abangsi kadokave apharman kapeplengdun, amethang akhi pen chepakon pensi lapusi pepleng pidunbom, lason ahut ahut si bisikoi abang ke rong asar atum kasiksak do. Tangte isi arong jongsi chingthur nangji pulo tangte rong along kopipi asai amo, rong isi chingripet pen keklem pon nangji aphan nangli than ponji ma, rong kachingthur ponji amo? Lalo, rong kachingthur kadokave sitame arong tin sitame, aning kehang rengtilo kachingthur abang ke. Athe rong. Lasonlo, pini neli Thong asar arong pensi ra. Lasi pini labangso Khajona Kahodai pu Dhoniram Ingti arong along mesen pen kechun ponlonglo, labangso along neli running arong piklo. Lapen labangso along advice mane kethan unji abang lasonlo. Arong tin ta lapuson Khajona Kahodai kebilo sitame, arong tin along sitame, kedamtang along dak Thong asar along sitame mesen pensi peman ponlo. Ako lapusonsi peman ponji, aningkan abang sitame labangso along kecharli atum punon ba rong rup, keja kejalin atum punon kachepaduk kachepaduk atum aphan ke ningme pen rong arat pen kerap lasonsi piponbom. Lasi non labangso Dhoniram Ingti along sitame lapuson ne klem ponji aphan neli ahin pen chiningri do.